Liwit Laka sapta 7, bors 1 bara sapta 8, bors 36 ba kat. Dawan bila painkira. Lamara yawan pat dimi balan sa, naiwa yua painkira kli Dawan mita naha yua sanska wankan. Ai bila ba aikuki sir munaia. Yawan aisi kaiki kabia baha lika Liwit wauhkatayara sapta 7, bors 1 ba wina ai taura wabia. Bamna imbait mai munisna Baibilkam nani brisma sa kaka brima, yawan aikuki Dawan bila ba aisi kaiki stadi taki wan taura waia. Kaisa kau Dawan bila painkira aisi kaikras kainara wan pura sunbia bara ba ninkara yawan wan taura wabia. Aisa hulikira, tingki mai wisna man bilam yamni wankram ba dukiara. Man bilam ba yang nani duki baku kaikisna. Alki brisna, main kaiki, latwan kaiki kaia want sna Dawan. Naha smalkanka nani wawalra bani kiamara, yas Dawanki man bilam ba bribia, main kaikbia, alki daukbia, bara man sin yamni kaikma Dawan baha uplikara, kan man bilam main kaiki, alki bri uplika ba man namkrara Dawan pain kaikisma. Naha smalkanka hulikira aula na Dawan yang upla umpira kupi wina kabia apia, kuna man kupiam lukanka ba sa. Israel luhpia nani ra daukram ba bara naiwa yang nani wal daukisma ba sin wan marikisma. Jisas ninara. Amen. Liwit wauhkatayara sapta 7, bors 1 ba wina yawan aisi kaikbia 10 ba kat. Bamna kaisa Dawan bila ba aisi kaikaia naku ulban sa. Patkira takan ba mana kli aibapaia sakripaiska nani ba dauki ba daukanka hulikira pali kum sa. Bamna sakripaiska nani ba naku daukaia smalkan. Baha patka mana ikaia daiwra ba, daiwan iki angkaia yabi ba pliskara brisi nana dakbia. Bara talia ba ni altar pura bara snaia kir ba sin srikbia. Daiwra wainka dusa batanka ba, biara bilara batanka nani ba sut sakbia, kiskamka wal ba batanka nani bahara alki ba, nina dusara batanka nani ba, auya purara batanka nani ba alki ba sut kiskamka nani aikuki sakaia sa. Bara prist baha dukia nani ba altar purara Dawan yamni kulki prisantka dauki angkbia. Bara prist nani sut ba baha ba piaia sip sa. Sakuna plis hulikira kumra daukaia sa, kan baha ba diara hulikira pali kum sa bamna. Patkira takan sakripaiska ba bara saurka laka daukan sakripaiska ba wal sut tanka kumi baku sa. Sakripaiska ba nahki smalkanka ba sin wal sut tanka kumi baku sa. Baku natkara sin naha prisantka upla kum daukan daiwan kum iki aiska angki sakripais dauki ba, daiwra taya ba witin briaia sa. Baku sin trigu ma nani wina prisant dauki yabia, prisantka dikwara bara brit angkaia pankara angki brih aula ba sin prist sakripais dauki ba dukia kabia. Baha daukan ba baku natkara batana laya wal plun ma satka nani ba sin akbi daukan lawan ba, baha sut ba erang kiamka nani ra yabia. Witin nani bui aikuki baku ai tilara bribia. Nara yawan kaikisa lâ krikanka ba mana sakripais daukaia ba. Lâ krikanka ba mana sakripais daukaia kan Ju nesanka nani ba. Blistu kan ai saurka ba nu takaia kan. Bara Dawan ra balki muni baha lâ krikan ba mana daiwan kum yabaia kan Dawan ra. Bara baha prist nani ba daiwra ba brih Dawan ra yabi kan. Angki pain dauki Dawan ra yabi kan, sakuna kiskamka nani batanka nani ba, bara sin ki piska nani wala nani ba sin Dawan bui yaban erang luhpia nani prist nani bara yaban, baha ba witin nani pata kaia. Kan witin nani altar ra wark taki ba, altar wina dia taki ba baha piaia sa. Dawan baku adar yaban. Israel luhpia nani ba baha laka ba kulkaia kan ai rayaka nani aiskara. Ai mulara smalkaia kan. Ai snauka nani ra smalkaia kan. Bara baku lika sip kan baha laka nani ba dauki ai taura waia. Baku daukras kabia kaka, bara prist nani ra sin baha dukia nani ba yabras kabia kaka, prist nani ba dia piaia kan? Bara Dawan laka ba sauhkaia kan, an sin ki prist nani ba ai warkka ba swiaia kan, bara blisin apu kaia kan Israel purara. Yua kum balan Israel nani ba baha patka ra diman. Prist nani pata yabras kan, bara prist nani ba mahka selp selp ai watla plikan. Yawan ba dukiara kau pyu walara aisabia. Bamna bors 11 wina 21 ba kat Dawan bila ba naku wisa: Naha sika wal kli uplika takaia sakripaiska nani daukaia ba Dawan ra brih aula nani ba smalkanka ba. Baha sakripaiska daukaia brih aula ba Dawan ra tingki wiaia laka daukaia sa kaka, naha diara nani wala nani sut brih balaia sa: plawar is mangkras, olib batanka layara akbi brit daukan ba, tus wahya nani is mangkras batana laya ni srikban ba, plawar ma pain nani batana layara akbi brit daukan ba. Baha nani ba Dawan ra tingki wiaia kli wal uplika takaia sakripaiska daukaia ba sut asla dauki brih balbia, is mangki dauki angkan britka nani ba sin. Prisant nani satka kumi bani Dawan ra yabaia brih balan ba, baha nani bani wina wiria bribia. Dawan ra prisantka yabia, bara kli wal uplika takaia kupia kumi daukaia talia ba ni srikbia, sakripaiska ba lika prist daukaia kabia. Dawan ra tingki wiaia kli wal ai uplika takaia prisantka daukaia brih balan daiwra wina ba, baha yua ba mahka piaia sa. Wina pis lupia kumi sin yauhka piaia swiaia apia sa. Sakripais wala upla kum witin ai daiwra kum brih balan daiwra kum diara kum daukaia dukiara, Dawan wal aisi pramis takaia dukiara, witin aisi ba ai bila kat daukaia dukiara, baha sika sakripais kum witin ai kupia brinka wina daukaia aula ba, bara baha daiwra wina ba sin, baha yua ba sut pibia ban, sakuna wina ba ban pura luan kaka, baha lika ban sip sa taka ba yauhka kat piaia. Sakuna sakripais daukan wina ba piras yu yumhpa kat brikan kaka, baha lika sut pali ba mahka angkaia sa. Upla kum Dawan wal kli ai uplika takaia sakripaiska daukan daiwra wina ba pat yu yumhpa alkan bara upla kum ban baha ba brih pibia kaka, sakripaiska daukan laka ba bahki kulkan kabia. Daiwra wina ba sin saura takan kulkan sa bara baha wina pisa uplika ba baha saurka ba kulkuya. Diara kum taski kulkan bara wina ba kangbia kaka, baha wina ba piaia apia sa, sakuna angkaia sa. Dawan laka ba kat sunu takan uplika nani ba lika baha wina ba piaia sip sa. Upla kum taski kulkan ba Dawan wal kli wan uplika takaia sakripaiska daukan wina ba wina pibia kaka, bara baha wina pat Dawan dukia yaban kan sa kaka, baha uplika ba upla wala nani tila wina mawan wina tikbia. Dawan laka kat diara kum upla winara daiwan winara apia kra diara wala kumra taski kulkan ba, upla kum baha taskika ba kangbuya bara Dawan wal kli wan uplika takaia sakripaiska daukbia. Dawan ra yaban daiwra wina ba wina pibia uplika ba upla nani tila wina ai mawan ba tikbia. Wan waihla wal kli kupia kumi takaia tanka ba sakripaiska dukiara aisisa. Dawan ba natka nani brisa nahki wan waihla wal kupia kumi wan daukaia ba. Dawan makaban baha sakripaiska nani witin ra yabuya ba sip kan prist nani ba lika piaia, kan prist nani baha warkka daukisa. Bara sin ki upla kum Dawan ra ai prisantka kum sal yabia kaka tingki laka wal, baha prisantka ba prist nani ba briaia kan, piaia kan, takaskan sa kaka baha wina ba sip kan piaia yauhka kat. Sakuna ai saurka mana daukan sakripaiska ba lika winka ba sip swiaia apia kan yauhka lahma. Kau dia takan sa kaka, pura luan sa kaka, takika ba angkaia kan. Baku sin baha wina angkan ba wina upla wala kum pibia sa kaka, prist apia uplika kum pibia sa kaka, uplika ba Dawan la mangkan uplika ba ikan kaia sa. Dawan ra sakripais dauki yaban diara nani wina ba prist nani baman lika piaia kan, upla holi takan nani ba baman piaia ai raitka brikan. Dawan Jisas Kraist wina tara ba, Dawan Jisas Kraist ra kasak lalukra nani ba baman lika sip sa briaia. Tibil laka ba lukras nani dukia apia sa. Ba mita apastil Pal bila win Korint sertska ra, man nani aman kaiks winamra laki pain kaiks, man nani Dawan pruanka bara lukisma sa sapa pain laki kaiks. Kan Dawan lamara waia ba sika yawan kasak lukan laka wal waia sa. Ban kum upla wan karnika, upla wan sinska lukanka wal waia dukia apia sa, blihtu kasak lukan laka ba wal yawan Dawan ra waia sa. Bors 22 wina bors 27 ba kat yawan aisi kaikbia naku wisa. Dawan ba Moses ra aisi naku win: Naha laka nani na Israel luhpia nani ra wis, witin nani bip wainhka batanka, syip bara guts batanka nani ba wiria lupia sin piaia apia sa. Daiwan pruan nani, daiwan wail nani mita ikan, daiwra batanka ba lika sip sa. Diara wala daukaia dukiara ban briaia, sakuna piaia lika apia. Daiwan wina aiska angki ai prisantka Dawan ra yabaia brih balan ba, daiwra wina ba wina ani uplika batanka ba pibia kaka, uplika ba upla wala nani tila ba wina mawan ba tikaia sa. Ani tasbaia ra man nani wih iwma bara, daiwan pali nani ba talia bara daiwan wapi tauki nani ba talia pipara, bara sin dipara. Ani daiwra talia pibia bara dibia uplika ba mawan ba upla tila wina tikbia. Dawan Israel luhpia nani ra lâ kum mangki yabisa daiwan talia ba piaia apia an diaia apia. Dia muni Dawan ba baha lâka ba mangki yabuya? Kan daiwan talia ra sika rayaka ba bara sa. Tala bara sa rayaka ba. Tala bri dukia bani ba talia bara sa rayaka ba. Bara ba mita yawan upla wina wan talia ba danh takan taim yawan ba pruisa. Yawan ba tala wal raya sa, daiwan nani ba sin tala wal raya sa. Bara Dawan bila wisa daiwan talia ba pipara, prácticamente daiwra rayaka ba pisma tanka sa. Upla manas daiwan talia nani pisa, naiwa yua ra upla manas pisa, maybe man pisma kra, serts taimka ra naha lâka na apu sa. Sakuna Dawan apustilka nani, Dawan Jisas Kraist prui buan ninkara, Dawan sertska nani ra naha lâka nani yaban. Bara win, man nani daiwan katwi pruan nani ba pipara. Bara sin ki diara wala nani lâka sin mangki yaban kan talia ba yus munbiara win. Dia muni yus munbiara win? Kan daiwan ba sika talia ba rayaka brisa. Rayaka ba talia bara sa. Bara nanara talia ba pisma taim o disma taim daiwra rayaka ba sika pisma na. Bara sin ki daiwra talia ra siknis nani bara kaka sin man ra mai alkaia kabia, kan talia na yus munisma na mita. Bara ba mita naha smalkanka ba Dawan ai uplika nani ra smalkan, nahki iwaia sa Dawan uplika nani ba ai Gadka mawanra. Bors 28 wina 38 ba kat Dawan bila ba naku wisa. Dawan ba Moses ra aisi naku win: Israel luhpia nani ra wis, ani uplika Dawan wal kli wan uplika takaia sakripaiska daukaia ai prisantka nani brih aula ba, Dawan kaiki bara brih balaia sa. Upla kum ai prisantka Dawan kaiki bara angkaia pliska ra Brih aula ba prisantka yabaia lakara nahki dauki yabaia win ba kat daukaia sa. Witin daiwra lamkuka ba batanka ba sin ai mihta ni alki brih Dawan mawanra balbia. Prist ba baha batanka nani ba brih altar ra angkbia, sakuna lamkuka ba lika erang bribia ai kiamka nani ba aikuki. Baha daiwra nani kuhma aihkika ba lika prist wark daukuya ba bribia. Dawan wal kli wan uplika takaia warkka dauki bamna. Kuhma aihkika wala ba prist ra yabia. Witin brih batanka ba bara talia ba ni kli wal uplika takaia sakripaiska ba daukbia. Israel luhpia nani yang wal kli ai uplika takaia sakripaiska dauki ba daiwra lamkuka ba prisantka kum yang brisna, bara kuhma kum ba prist erang bara luhpia nani ra mana baku yabisna. Israel luhpia nani sakripais daukuya ba pyua bani baha kuhma kum ba prist ra yabi kabia. Dawan mita erang ba paiwi prist lakara mangki ai yamnika yan yua ba wina. Dawan ra pain kulkan laka ba yabaia prisantka angki dauki ba pata wina witin bara ai luhpia nani ra sin pata ba yabaia laka mangkan ba naha nani sa. Dawan mita win Israel nani ra wiaia witin nani prist luhpia nani ra sin plun yabi kaia. Prist mangkan ba yua ba wina baha laka ba upla nani purara kahban kan. Pyua bani baku dauki kaia aisika nani ba naha laka ai luhpia nani ra smalkaia kan. Naha laka nani sika smalki yaban ba daiwan wina aiska angki sakripais daukaia ba, plun ma satka nani wina prisantka dauki yabaia ba. Upla saura daukan patkira takan ba ai dahra walan bara ai sakripaiska daukaia ba Dawan dukia yabaia prisantka ba, bara witin wal kli wal ai uplika takaia sakripaiska ba sin dauki kaia. Naha laka nani sut na Sinai ilkara Dawan mita Moses ra smalki yaban. Bara upla iwras tasbaia ra Israel luhpia nani impakan. Bara Dawan ra naha prisantka nani yabaia laka nani ba Moses bui witin nani ra smalki kan. Prist nani briaia dukia nani laka ba, baha ba Dawan bui yaban ai prisantka kum baku ai warkka taki ba mana tempel ra. Naha laka na naiwa kat upla manas kulkras. Dawan uplika nani manas ra kulkras, bara sin ki ai dukia nani wina yaras. Ai kupia saura laka brisa. Dawan bila win Israel luhpia nani ra baha prisantka nani ba daukaia bri balbia taim, Dawan wal kli wal kupia kumi takaia prisantka ba bri balbia taim, kuhma kum ba erang ra an luhpia nani ra yabi kabia win. Baha ba Dawan mita yaban erang ra, bara erang watla ra upan ba bara kaia kan. Dawan adar yaban tempel ra wark taki uplika nani ba blestu kan ba wina piaia kan. Dawan adarka. Naiwa pyuara Dawan napakanka nani manas pat wauhwisa. Dia mata serts ba Dawan napakanka nani main kaikras? Dia mata ai dukia nani yabaia ba ai kupia saura laka brisa? Ba mihta upla manas blisin apu. Kan Dawan uplika nani wal kupiam saura laka brisma kaka, man dia blisinka brima? Dia yamnika kum man ra balbia, man Dawan uplika nani Dawan wina maikan ba wal kupiam saura laka brisma kaka, dia blisinka kum brima, muihki latwankira nani? Blisin briaia kaka Dawan uplika nani bara mihtam yas, dukiam nani wina yas. Bara baku lika Dawan yamni mai kaikbia, patam man nani ra, dusam man nani ra, namsla bilara, bara kukukam dusa nani ra. Dawan yamnika man wal kabia daiwram nani purara. Naiwa pyuara upla manas daiwan nani brisa, aras ailal brisa, bip ailal brisa. Sakuna bip iki pyuara Dawan uplika kum ai slinka lupia brihki paun kum atkaia wan taim, Auns kum lubia sin klaki saki dia praiska ba kat yap sa. Pain sika man dukiam. Sakuna man lukisma ki blesin brima, want sma ki Dawan ai blesinka ba maikbia, wel ban kaka man sin dauks blesinka ba briaisma kaka. Kan Dawan yamni kaikisa liliakira ni yabi uplika bara. Man Dawan ra yamni kaikisma kaka, blestu Dawan ra dukia daukaia sma. Dawan albaia nani ra, Dawan dukia dadaukra nani ra mihtam sakbaia sma. Eran ra Dawan mita win, bara luhpia nani ra win, baha kupia kumi yang wal takaia bri aula sakripaiska nani ba wina kuhma kum ba man bris, bara man nani dukiam kabia. Bara baha laka ba Israel nani ba ai luhpia nani ra smalkaia kan. Pyu nani ailal ba laka ba Israel nani rispik munan. Bamna kaisa wan taura waia sapta 8, bors 1 ba wina yawan aisi kaiki ban bors 36 ba kat balaia kabia. Bamna kaisa yawan nani pis pis aisi kaiki wan taura waia naiwa yua painkira na Dawan mita naha chanska na wankan sa bara kaisa wan taura impakaia bors 1 ba wina bors 12 ba kat Dawan bila ba naku wisa. Dawan Moses ra aisin bara naku win: Eran bara luhpia waitna nani ba bris, bara baku sin pris praka nani ba bris, laiki sunu dauki batanka ba, saura daukan mana sakripais daukaia bipka wainhka lupia ba sin, syip wainhka nani wal ba, bara pan sirpi ra yis mangkras britka nani ba sin bris, bara tawan uplika nani sut sin paiws balaia. Dawan wal aisaia tintka watla durka lamara. Dawan win ba baku Moses daukan, bara tawan uplika nani sut ba paiwan balan. Dawan wal aisaia tintka watla durkara. Bara Moses bui tawan uplika nani ra win, naha bila nani na sika Dawan aisan wark daukaia ba. Bamna Moses win Eran luhpia waitna nani ai lamara balbia. Witin nani balan bara Moses bui witin nani ra klin sakan. Baha ninkara pris praka ba Eran ra yan diman. Bara praka piska wala ba maisara wilkan, pura prakaika sin prakan, baha purara efod ba sin dingkan, bara maisa wilkaika ba ni maisa wilkan. Bara baha purara gol ni lama prakaika daukan ba sin lama prakan, bara lama prakaika ba purara Urim bara Tuning ba sin mangkan. Baha wina kli lal purara kiaputka ba sin bapan, baha kiaputka ba purara mawan nani ra gol ni prana daukan ba ni prakan. Dawan ai yamnika yabi priska tara lakara mangkan ba tukinka. Dawan win ba baku daukan. Baha ninkara Dawan yamnika yabaia batanka laya ba Moses brin, bara tint watla aiska ba diara nani bilara ba sut purara sin batana laya ba laiki yamnika ba yan, bara baha nani ba Dawan dukia daukan. Baha batanka nani ba ni sin altar ba purara aima sem taim srik ban, dikwika nani diara wala nani bara kan ba sut purara sin laikan, li laiki bangki diara sikbaika watlika tara bila ba utla plaika ba sin batana laya ba wal laiki klin sakan. Ba ninkara Eran lal ra sin batana yamnikira ba laikan, bara baku pris tara ba mangkan. Dawan bui bak sakan Eran ai luhpia nani aikuki ba wal, ai priska kaia ai watlara wark daukaia. Bara Moses bui Dawan watlika ra diara sut ba witin daukan batana hulikira ba wal sunukira daukan. Baha pliska aiska ba witin nani bui bak sakan Dawan dukiara baman yus munaia. Upla nani ba baha pliskara waia kan Dawan wal sturi aisaia kaka. Ai patka nani dukiara Dawan wal aisaia baha pliskara waia kan. Bak sakan pliska bara Dawan wal aisaia kan kaka. Batana ba wal Eran ra an luhpia nani ra sunukira daukan Moses bui. Dawan bui bak sakan erang bara luhpia nani wal, bara ai blisinka ba yan ai watlara wark takaia, erang ba prist tara mangkan Dawan bui. Erang luhpia nani ba lika prist warkka nani daukaia ba yaban. Erang ra batana laikan Gâd upla wal asla takaia ba watla durka ba kat. Bara baha Gâd watlara diara nani bara kan ba sut batana laikan hulikira daukaia dukiara. Baha nani ba Dawan dukiara baman yus munaia dukia nani kan. Erang ba Gâd instrumentka kum kaia kan. Witin ra Gâd bui tara pali yus munaia kan. Bara erang luhpia nani ba sin Gâd bui tara pali yus munan. Dawan bui bak sakan, ai uplika kaia, ai warkka dadaukra kaia. Dawan bui bak sakan naha waitnika erang bara luhpia nani ba wal Dawan ai warkkara yus munaia. Bara Dawan bui Moses ra win, batana ba bribia bara bles munbia erang ra bara luhpia nani ra. Bara Dawan wal aisaia watla bilara diara nani bara sut ba batana wal yuki bles munbia win. Baibil ra batana dukiara aisi taim ba, baha ba Spirit Hulikira dukiara aisisa. Spirit Hulikira ba mita baman sika uplara hulikira dauki ba. Dawan Spiritka ba bui yawan ra upla yamnikira wan sakisa. Bara baha Spiritka karnika ba wal lika yawan sip sa Dawan dukia daukaia. Sakuna waitna wan karnika wal, upla wan karnika wal lika yawan sip Dawan kupia laka kat diara daukbia apia. Bara Dawan sin naha warkka na yamni kaikan erang ra bles munan batana wal. Batana wi taim ba baha ba aisisa olib batanka bara diara kia pain nani mangki, diara painkira daukan, sin kia kau painkira, baha wal erang ra bles munan, bara baha batanka ba hulikira kan. Man nu sma Baibil ra hulikira dukiara aisi taim ba ya dukiara aisisa? Baha ba Spirit Hulikira dukiara aisisa. Spirit Hulikira ba bui baman sika yawan ra hulikira wan saki ba, upla sunukira wan saki ba, Dawan Spiritka ba bui baman. Bara naha Spirit Hulikira tukinka sa, bara tempel bilara diara nani bara sut kan ba, batana ba wal hulikira daukan. Bamna bors 13 wina ai taura aula bara naku wisa. Bors 17 ba kat yang aisi kaikamna, bors 13 ba wina. Bara baku sin witin erang luhpia waitna nani ba winan ai lamara balan, baha nani praka ba sin yan diman. Maisa wilkaika nani maisa wilkan, kiaputka nani lalra bapan, Dawan adarka win ba kat daukan. Ba ninkara upla blikan wan bip wainhka lupia ba brih balan, saura daukan ba mana sakripais daukaia. Bara erang ai luhpia nani aikuki bip ba lalra ai mihta nani kahban. Bara Moses bal bipka wainhka lupia ba kiruni sabi ikan. Bara talia ba ai mihta sirpika nani ra buski bara altar ra arinka nani bara yuki altar ba taski apu sunu daukan. Bara talia ba altar lamara laikan. Bara baku altar ba sin Dawan yamnika yaban bahara wan saurka nani swih tikan sakripaiska ba dauki yamnika briaia. Baha daukan ninkara biara bilara batanka nani ba sut saki brin. Auya purara alki batanka nani ba sin, bara kiskamka wal ba sin batanka kira brih, baha sut ba altar ba purara suni angkan. Kuna bipka taya ba wina ba, taskika nani ba sut lika asla dauki watla lata tanira brisi pauta muki angkan, Dawan adarka daukaia win ba kat daukan. Yawan nara kaikisa erang luhpia nani ra sin pris kwalka dingkan ba. Bara erang ai luhpia nani sut aikuki, ai saurka dukiara sakripais kum daukan Dawan mawanra, kan witin nani sin saura daukan kan Dawan mawanra. Eran pristka laka ba kasak apia kan. Eran ba pas prist tara warkka ba brin Israel kuntrika aiskara. Sakuna pristka laka ba kasak apia kan, ban kaka eran pristka ba wina kau pain kum, kau tara kum Israel tasbayara balaia kan. Israel nani ba baha ba bila kaiki kan. Baha satka sakripaiska ba eran daukaia kan ai luhpia nani bara witin nani ai saurka ba mana. Dawan mawanra witin dimi auya taim prist tara ba selp ai saurka dukiara pas sakripais dauki ninkara Dawan mawanra dimi wi kan. Ai uplika nani dukiara ba ninkara ai pura suni kan. Witin baku dauki kan mani bani Dawan mawanra dimi auya bara baha sakripaiska prisantka ba eran ba dauki kan. Hulikira kaikan kabia Dawan bui witinra baku dauki kan ba sakripaiska wal baman lika eran ra Dawan bui hulikira kulkan kan. Nara altar dukiara aisisa. Altar ba Dawan bilara aima ailal pali aisan sa naha Libait wauhkataya nara. Sakuna Dawan mawanra altar kumi baman bara sa kau tara pali ba, baha altarkara sika Dawan wan saurka nani padin wan muni ba. Dus mani ba baha ba. Wan Dawan Jisas Kraist dusa prihni ba sika altar kum sa. Aisa Gâd ai luhpia Jisas Kraist baha altarkara suni swin, bara yawan wan traska tara aibapaia kan ba Jisas bahara aibapan. Wan saurka swih tikaia altarka wala apu, pliska wala kum apu sa, yawan bara wihki muni wan saurka ba wina klin takaia, padin laka briaia. Nu sma plis kum man bara sa. Baha sika Dawan Jisas dusa prihni munuhtara baman, pri laka bara sa, auya pah laka bara sa, padin laka baha dusa munuhtara bara sa. Man nahki sip kama ba dusa munuhtara waia man padin laka briaia? Blihtu sa man Dawan Jisas Kraist ra kasak lukaia sma kupiam aiskakira wal. Bara baku lika witin padinka laka ba brima, kan witin lika yawan ra wan latwan pali sa. Bamna kaisa bors 18 wina aisi kaiki wabia bors 21 ba kat. Bara Moses win, bip wainhka ba kum brih balbia, baha ba aiska angkaia bara Eran ai luhpia nani kira balbia bara ai mihta nani sip ba lal ra kahbia. Baha daukan ba ninkara sipka wainhka ba Moses brih kiru ni sabi ikan, bara talia ba altar purara snaia nani kir laikan. Bara wina ba tami pis sirpi nani daukan, lal ba wina pis sirpi nani batanka nani ba sut angkan. Baha ninkara biara nani bara kuhma nani ba sikbi klin saki, baha nani sin sut angkan, kia pain Dawan brin dauki ba baku daukan, witin mihta baku daukaia adarka win ba kat. Eran ai luhpia nani aikuki ai saurka dukiara pas daiwan nani sakripais daukan. Dawan uplika ba witin pas klin takaia sa ai saurka nani wina, bara baku lika sip kabia witin ai uplika wala nani dukiara aisaia. Eran baku daukan, witin ai wina ba an ai luhpia nani saurka daukan ba dukiara sin Dawan mawanra padin takan. Bara Dawan mita baha nani uplikara hulikira daukan witin ai mawanra kaia. Man luhpiam nani aikuki pat Dawan mawanra klin takram sa ki, muihki bara laikra ai walisma ba? Man pat luhpiam nani aikuki Dawan mawanra dimi waram, man ba waitna hulikira kum takram, apia kaka man naiwa kat saurkam tilara ban iwisma? Eran bara ai luhpia nani rayaka dukiara pas Dawan ra yaban sakripais dauki daiwan nani ba. Dawan bui yus munbia dukiara witin nani ra. Eran ai luhpia aikuki daiwan ba purara ai mihta nani kahban. Bara Moses daiwra bara kiru ni sabi ikan. Baku Eran ai luhpia nani aikuki Dawan ra sakripais kum dauki yaban ai saurka wina witin nani klin takaia ba dukiara. Baha ninkara Moses kli win sip wainka wala ba sin bri balbia. Eranra Dawan yamnika yabi mihtara mangkan ba prisantka ba ikaia. Eran ai luhpia nani sin kli aikuki balan witin nani ai mihta sipka ba lalra kahban. Ba ninkara Moses bal daiwra ba kiruni ikan, bara talia ba wira brih eran kiama aihkikara mihta aihkikara mihta witkara mina aihkikara mina witkara yukan. Ba ninkara eran luhpia waitna nanira sin win ai lamara balbia, bara kiama aihkikara mihta witka aihkikara mina witka aihkikara tala ba ni yukan. Baha ninkara talia ba brisi altar ba purara snaia kir ba sin tala laikan. Yawan nara kaikisa daiwan talia ba wina brih eran kiama aihkika mihta aihkikara mina aihkikara bara mina witka mihta witka nanira yukan. Baha ba wiaia sa eran kiama ba ridi kaia kan Dawan bila baikra ba walaia. Bara kiama ba hulikira daukaia kan. Eran mihta ba yamni baman daukaia dukiara kan. Dawan warkka nanira baman yus munaia. Eran mina ba Dawan yabalkara baman wapaia kan. Eran wina tara aiska ba Dawan dukia hulikira kulkan. Roman nanira sapta 12 bors 1 wina 2 ra ulma taim apastil Pal ba dukiara aisan. Pal makaban Roman sertskara, man nani winam tara ba Dawan mihtara mangks sakripais hulikira kumi baku. Baku sin Pal mita win Korint sertskara, man nani winam tara ba Spirit Hulikira tempelka sma. Baku win Pal mita naha uplika nanira. Bara baku sin nara wan marikisa eran ba wina tara aiska ba hulikira daukan. Eran kiamara tala yukan, eran mihtara tala yukan, minara tala yukan, tiamata tala yukan. Kan eran wina tara aiska ba Dawan dukia kan, kiama ba hulikira kaia kan, nakra ba hulikira kaia kan, bila ba hulikira kaia kan, mihta ba mina ba hulikira kaia kan, Dawan dukiara baman yus takaia kan. Ba mihta apastil Pal Roman sertskara win, man nani winam sirpika kumi sin saurka mihtara mangkpara saurka albaia baku. Naiwa man muihki latwankira ansa ansara ai walisma ba, man winam tara ba Dawan mihtara pat sakripais hulikira kum baku mangkram sa ki? Dawan yamni kaikan sa ki man winam tara ba? Apia naiwa kat man Dawan mihtara mangkras, winam ba selp dawanka baku takisma. Dawan want sa man witin ra winam tara aiska ba yama, bara witin ra kakaira takma. Baku want sa. Dawan brin daukisa winam tara ba hulikira kabia, witin want uplika baku man iwma witin ai mawanra. Sakuna naiwa kristian manas mihta ba taskisa, nakra ba taskisa, twisa ba taskisa, una ba taskisa, mihta mina ba taskisa. Dia dukia mita taski daukisa? Dia dukia mita taski mai munisa? Dia muni man winam ba fil munsma man ba taski? Dia muni Dawan Jisas Kraist taliara dimi man klin takras? Jisas talia baman man ra klin mai dauka sip sa, saurkam nani sut ba wina. Jisas Kraist talia ba baman. Bara imbait mai munisni, Jisas Kraist ra man balma bara klin takma, witin man ra klin mai munaia sip sa, an want sa klin mai daukaia. Ba mihta Baibil wan marikisa, Dawan Jisas talia ba baman sa, wan saurka sut ba wina sikbi klin wan sakisa. Jan ulban wauhkataya pas sapta 1 bors 7 ra aisi ba baku. Jisas Kraist Gâd Luhpia ba talia ba baman wan saurka sut ba wina klin wan sakisa. Bamna kaisa bors 25 ba wina aisi kaikaia bors 36 ba kat, Dawan bila ba naku wisa. Baha ninkara daiwan batanka ba, waika ba, biara bilara batanka nani ba, auya purara batanka alki nani ba, kiskamka wal ba, kuhma aihkika ba sin sut brin, brit panka ba wina isu wal daukras britka ba Dawan mawanra kahban britka nani ba wina turtiya yis apu daukan ba turtika wala batana laya laiki akbi daukan ba, bara turtiya tanhta ba baha nani sut ba daiwra kuhma batanka ba aikuki asla dauki Moses brin. Baha ba sut Eran mihtara, luhpia waitna nani mihtara sin mangkan, witin nani baha ba brin Dawan ra prisantka yabaia laka ba kat daukaia ba ninkara. Moses kli baha pata nani ba witin nani mihta ba wina brin, bara altar purara suni wina aiska angki prisantka Dawan ra yaban, kia pain Dawan kiawali ba laka kat angkan. Baha wina lamkwaka ba sin Moses brin, bara Dawan mawanra lilia dauki yaban, Dawan adarka win ba baku. Lamkwaka ba Dawan dukia yaban, bamna baha baman Moses brin Dawan ra yabaia kan. Ba ninkara altar ba pura ba wina yamni munaia batanka laya ba talia ba sin wiria lupia brin, bara Eran purara luhpia waitna nani purara sin srikban, praka nani ra sin srikban. Baha sut daukan ba ninkara Moses bui Eran ra bara luhpia nani ra sin win: Wina ba brih tint watla durkara brih was. Dawan kaiki bara bahara piaki bara aidrubankara brit nani brih balan ba wina brit ba brih man nani pis. Dawan adarka nahki naha warkka na daukaia ai win ba baku. Eran ai luhpia waitna nani aikuki naha pata ba pibia. Bamna pata ba kau taubia ba baha sut ba lika angkma. Man nani ba Dawan mihtara mai mangkan kulkanka laka ba kat wik kum naha Dawan wal aisaia tintka watla dimaika durka bila nara bara kaia sma. Dawan kaiki ba lamara. Naiwa yang daukisna ba sika Dawan wina adar aikan ba dia daukaia ai win ba kat baku daukisna. Man nani saura daukram saurka nani ba ban swih tikaia mata. Ba mita man nani tint watlara dimaia durkara wih wik kum bara takaskaia sma. Kakna bara tihmia sut Dawan lâ daukan laka ba kulki kama. Baku daukma bara man nani pruma apia. Naha laka nani bila na yang na witin wina briri bara man nani ra maikisna. Bamna Eran ai luhpia waitna nani aikuki Dawan bui Moses ra dia laka nani ba witin nani bila wali daukan. Nara wan marikisa batana an tala wal srikban Eran an luhpia nani wal ba purara. Eran lal wina iswi kan batana kia painkira ba Eran luhpia nani ra sin laikan kan batanka ba. Bara Dawan mawanra kia painkira pali kia walan baha batanka ba. Kia auhni kan, sin kia kau pain ba laikan kan, Spirit Hulikira dukiara baha ba aisisa. Dawan Spiritka Hulikira baman sa yawan ra hulikira wan saki ba, bara Dawan ai mawanra sin yamni wan kaiki ba. Salmos wauhkatayara sapta 133, bors 1 wina 3 ra aisi ba baku. Baku sin Dawan ai nakrara yamni kaikisa, ai uplika nani ba latwan lakara, asla lakara, ai kupia kumi lakara iwi ba Dawan bui yamni pali kaikisa. Sim pali Eran ra batana kia auhni laikan bara baku Gâd yamni kaikata ba baku. Bara sinki Dawan yamni kaikisa ai uplika nani, ai muhni nani aikuki, ai lakra nani aikuki, latwan lakara, asla lakara iwisa taim baku kaikisa, kia painkira, kia auhni. Gâd watlara nahki wark takaia ba Moses mita smalkisa Eran ra bara luhpia nani ra. Baku sin apastil Pâl Timoti ra ulbi maisa pakan nahki wark takaia kan Timoti ba Gâd watlara. 1 Timoti sapta 3 bors 14 wina 16 ra aisi ba baku. Naiwa sin Dawan watlara nahki wark takaia ba Baibil ba wan marikisa. Dawan watla ba ya? Baha ba dia naiwa yua ra kaka? Naha Israel nani tilara Dawan daukan ba sampla kum. Naiwa yawan ra dauki ba sin Dawan daukan sa sampla kum. Kuna kau pali ba Dawan ai watla ba nu sma ya? Baibil wan marikisa Dawan watla ba yawan. Dawan Jisas ra kasak lukan nani sut ba Dawan watla nani sa. Eran bara ai luhpia nani aikuki Dawan mawanra kaia win wik kum wibia sim des kakna an tihmia bara kaia kan Dawan baku makaban. Napakan nani, man taim an Dawan mawanra bara kan mai dauksa luhpiam nani aikuki, maiam aikuki. Yawan nani Dawan uplika nani ba uba taim wiria brisa Dawan mawanra kaia taim bani. Dawan eran ra win bara luhpia nani ra win: Man nani naha batanka hulikira wal blis mai munan na, mai laikan na, ki auhni pali sa. Yang pain mai kaikisna. Waitlara takas wik kum. Eran bara takaskan ai luhpia aikuki, ai watlara waras, bara takaskan wik kum. Upla yawan ba Dawan mawanra kaia ba uya laik apia sa. Isti wan pura sunisa, kumku daukisi maka plapisa. Dawan bila ba sin wihka walan wan daukras. Isti swapisa. Dia muni? Dawan laka ba dia want apia sa yawan? Dawan laka ba uba karna sa? Baku lika apia talia sa. Sakuna yawan wan saurka ba mita Dawan lamara kan wan daukras. Dawan ra sia brisa. Latwan kaikras. Kuna Dawan eran ra makaban: Man nani wik kum takas yang laimara. Yang lukisna upla kum Dawan Spiritka Hulikira helpka apu sip Dawan lamara wabia apia. An witin ra Dawan Spiritka ba apu na mita Dawan mawanra kaia ba sip apia dauksa. Moses eran ra blis munan batana laikan bara sin ki luhpia nani ra sin, bara baku lika Dawan mawanra eran ba takaskaia sip kan. Dawan Jisas Kraist, Aisa Gâd mawanra dimi wan, pruan wina buan taim. Hibru wauhkataya ra sapta 4 bors 16 ra aisi ba baku, man nani Dawan mawanra dimi was. Kupia yamnikira iwaika ba lamara, latwankira iwaika ba lamara dimi waia, wan kupia aiska wal. Bara yawan bahara sakbia ris laka, pri laka. Man luhpiam nani aikuki Dawan mawanra dimi waia laik sma ki? Napakan nani, pasin nani, aiman wik bilara luhpiam nani aikuki Dawan mawanra dimi wisma. Dawan yamni mai munbia. Dawan blisinka man nani wal kabia. Naha smalkanka painkira na kaisa wan kupiara yaka takaskaia Jisas ninara. Tingki mai wisna wan walram banira. Dawan yamni mai munbia. Dawan Jisas Kraist ninara. Amen.